Witamy na scenie, oprócz trzeciej osady Odra Cup, witamy także tych ludzi, którzy ufundowali puchary, tych ludzi, którzy będą wręczali te puchary, będą wręczali medale, ale myślę, że jeszcze się wstrzymamy, proszę Państwa. Poczekamy na drugą i na pierwszą osadę. Kogo my tutaj mamy na scenie? Mamy prezydenta miasta Wrocławia, który będzie wręczał puchar swojego imienia, puchar prezydenta miasta Wrocławia, pan Rafał Dudkiewicz, dla zwycięskiej osady. Brawa. Mamy także prorektora Politechniki Wrocławskiej, pana Zbigniewa Srokę. Brawa dla pana. Prorektor do spraw studenckich, bardzo ważny dla studentów człowiek, myślę. Mamy także rektora Uniwersytetu Wrocławskiego, pana profesora Marka Bojarskiego. Brawa, brawa dla nich. Kogo mamy? Mamy też prezesa klubu sportowego AZS Politechnika Wrocławska, pana Andrzeja Jarocha. Mamy kanclerza Uniwersytetu Wrocławskiego, pana Ryszarda Żukowskiego. Nie ma, a to czekamy w takim razie na niego. Mamy Pawła Rańdę, srebrnego medalistę z Olimpiady z Pekinu 2008, wrocławianina. Mieliśmy mieć jeszcze prezesa Regionalnej Rady Olimpijskiej, pana Mieczysława Łopatkę, ale w tej chwili go tutaj nie widzę. Jest? Idzie. Proszę Państwa, jak mogą wszyscy całego weekendu, na odracup.pl mogliśmy to wszystko podziwiać za pomocą kamer ustawionych wzdłuż Odry. No, są, proszę Państwa. Politechnika Wrocławska czy Uniwersytet Wrocławski? Nie, lecę. Widzimy, że przepływają pod morze, tak? A w tej chwili mamy już pod sceną, widzę osadę z Torunia. Zapraszamy Was, chłopaki, tu na scenę. Zwycięska osada trzeciego Odra Cup. Osada AZS UMK Toruń, tu na środek, prosimy. Brawa dla nich, ale oni też, proszę Państwa, może wymienię nazwiska zawodników z Oxfordu. Valley, Dent, Hopper, Bruce, Mansfield, Rosenberg, Chambers, Simmons i Barman. To osada Oxfordu. Drugie miejsce, srebrny medal. Drugie miejsce Odra Cup. Brawa! Srebrne medale wręczone. No to przechodzimy do najważniejszego miejsca, najważniejszych medali, najważniejszych pucharów i najważniejsze zwycięstwo. Proszę Państwa, kto zwyciężył? No coś słabo, nie wiem, nie słyszeliście kto? Toruń, AZS UMK Toruń, brawa! Złoty medal, puchar prezydenta miasta Wrocławia i puchar braci Sadowskich na Sternika. Andrzej Jaroch, prezes klubu AZS Politechnika Wrocławska. Złote medale dla zwycięskiej osady AZS UMK Toruń. Proszę, by stało się zadość, przeczytam nazwisko. Gdzieś mi się kartka zgubiła, dobrze. Jurejczyk, Stawowski, Zajden, Majewski, Radkowski, Majewski, Bielaszewski, Wiśniewski, Nastarze Lisewski i trener Lisewski Tomasz.